Selamat malam semua anggota-anggota gereja Aminanon dan juga cabang Sekolah Sabat Pompon. Pada malam ini kita akan mengikuti pelajaran yang pertama dalam program Minggu Doa, dan tema untuk pelajaran Minggu Doa ialah amaran terakhir bagi dunia yang akan binasa. Dan tajuk pelajaran pada malam ini ialah pekabaran 3 malaikat dan misi gereja. Ditulis oleh Ted Wilson. Tuhan telah memberikan misi khas kepada umatnya pada setiap zaman. Sementara langkah-langkah mengenai bagaimana melaksanakan misi itu mungkin berbeza. Tujuan utama misi itu adalah sama, yaitu untuk membawa orang ramai ke dalam hubungan yang menyelamatkan bersama Tuhan, yang akan bertahan untuk selama-lamanya. Lebih dari 2.500 tahun yang lalu, Tuhan telah memanggil seorang pemuda untuk sebuah misi yang penting, yang berlangsung tidak hanya sepanjang hayatnya, tetapi juga sepanjang zaman, hingga kepada zaman kita sekarang ini dan seterusnya. Berdiri tanpa rasa takut di istana Raja Daniel adalah cahaya terang ketika dia melayani mereka yang berada di tempat yang tertinggi, sambil berdiri di hadapan Raja atas segala raja, yang menyingkapkan rahasia dan memberitahukan kepada Tuanku apa yang akan terjadi. Lihat dalam Daniel 2 ayat 29. Nubuatan-nubuatan itu, terutama yang berkaitan dengan hari-hari terakhir, dinyatakan dalam Wahyu 10 sebagai naskah kecil yang termeterai sehingga akhir zaman. Yohanes diberitahu, "Pergilah, ambil gulungan naskah kecil yang terbuka. Ambil dan makanlah naskah ini. Perutmu akan terasa pahit, tetapi di mulutmu akan terasa semanis madu." Wahyu 10 ayat 8 dan 9. Dalam Wahyu 10, Yohanes mewakili umat Tuhan yang mengalami kekecewaan besar pada tahun 1844. Naskah yang terbuka itu ialah kitab Daniel, yang berisi ramalan 2.300 hari atau 2.300 tahun mengenai pembersihan tempat kudus dan penghakiman penyiasatan yang akan datang. Mempercayai akan kedatangan Yesus pada ketika itu adalah sesuatu yang manis bagi orang Advent yang percaya. Akan tetapi apabila Kristus tidak muncul seperti yang diharapkan, ia menjadi kekecewaan yang pahit. Mereka telah memberitakan berita tentang kedatangan Yesus, tetapi pekerjaan mereka sebenarnya belum selesai. Terdapat mesej tambahan bahwa dalam rancangan Tuhan harus disampaikan kepada seluruh dunia. Mesej ini yang dibagikan menjadi 3 bahagian. Dijelaskan dalam Wahyu 14 ayat 6 hingga 12 dan dikenali sebagai pekabaran 3 malaikat. Roh nubuat memberitahu kita bahwa pekabaran yang pertama dan kedua telah disampaikan oleh orang-orang Advent awal yang percaya dahulu. Pekabaran yang ketiga akan ditambahkan kepada kedua-dua pekabaran yang pertama dan akan diberikan sebaik sebelum Yesus kembali ke dunia ini. Gabungan ketiga-tiga pekabaran ini akan menjadi rayuan terakhir
Tuhan kepada dunia ini. Misi kita sebagai gereja Tuhan yang tersisa dijelaskan dengan jelas melalui inspirasi. Dalam pengertian yang khusus, Seventh-day Adventist telah ditetapkan di dunia sebagai penjaga dan pembawa cahaya. Mereka telah diamanahkan dengan amaran terakhir untuk dunia yang akan binasa. Cahaya indah dari firman Tuhan terpancar pada mereka. Mereka diberikan pekerjaan yang paling penting untuk menyampaikan pekabaran malaikat pertama, kedua, dan ketiga. Tidak ada pekerjaan lain yang lebih penting. Mereka tidak membiarkan perkara lain menyerap perhatian mereka. Dunia harus diperingatkan dan umat Tuhan harus setia kepada kepercayaan yang diberikan kepada mereka. Oleh kerana kita telah dipercayakan oleh Tuhan untuk menyampaikan pekabaran ini kepada dunia, betapa pentingnya untuk kita memahami dan untuk menyampaikan pekabaran ini. Pekabaran malaikat pertama. Pekabaran malaikat yang pertama dalam Wahyu 14:6 dan ayat 7 menyatakan Injil yang kekal. Keselamatan melalui kebenaran dan anugerah Kristus. Kuasa pembenaran dan penyuciannya. Malaikat ini mengumumkan bahawa waktu penghakiman telah tiba dan memanggil orang ramai untuk kembali kepada penyembahan Tuhan yang sebenar, mengakui Dia sebagai pencipta. Pengumuman bahawa kita berada pada masa penghakiman adalah berdasarkan kepada nubuatan yang terdapat dalam Daniel 8 ayat 14. Setelah 2300 pagi dan petang, tempat kudus itu akan dibersihkan. Sejak 22 Oktober 1844, kita telah menjalani kehidupan dalam jangka waktu yang dikenali sebagai penghakiman sebelum kedatangan atau pembersihan tempat suci surgawi. Hasil daripada penghakiman, penyiasatan ini akan menentukan siapa yang akan dibawa ke surga apabila Yesus datang kembali ke dunia. Seruan untuk menyembah Tuhan sebagai pencipta secara otomatik memberikan tanggungjawab kepada manusia untuk memelihara hari yang menghormati pekerjaan kreatifnya. Kita diberitahu hari Sabat akan menjadi ujian kesetiaan yang besar kerana ia adalah satu poin kebenaran yang sangat ditentang. Apabila ujian terakhir harus ditanggung oleh manusia, maka garis perbezaan akan dibuat antara mereka yang melayani Tuhan dan mereka yang tidak melayaninya. Akan tetapi terdapat lebih banyak lagi mengenai penyembahan Tuhan sebagai pencipta. Harus ada kesanggupan untuk menolak teori-teori palsu tentang asal-usul kehidupan. Adalah sangat mustahil untuk mempercayai evolusi dan mengatakan bahawa Tuhan adalah pencipta langit dan bumi. Kedua-dua konsep ini tidak boleh bercampur. Lebih jauh lagi, evolusi adalah sebahagian dari spiritualisme. Kerana spiritualisme mengajar bahawa manusia adalah makhluk yang berkembang. Bahawa adalah takdirnya sejak kelahirannya lagi untuk berkembang. Bahkan hingga kekekalan menuju ketuhanan. Kabaran malaikat kedua yang ditemukan dalam Wahyu 14 ayat 8 yang mengumumkan kejatuhan Babylon. Pertama kali disampaikan pada musim panas tahun 1844. Kerana di dalam nubuatan ini, pengumuman ini dinyatakan bersama-sama dengan pemberitaan penghakiman. Dan oleh kerana gereja-gereja yang
mana pekabaran ini ditujukan adalah merupakan sebuah gereja yang kudus suatu ketika dahulu. Babel di sini merujuk kepada gereja-gereja yang telah menolak amaran penghakiman. Mesej Babel telah runtuh diulangi lagi dalam Wahyu 18 ayat 1 hingga 4. Umat Tuhan yang masih berada di Babel dipanggil keluar agar mereka tidak bersalah karena turut serta di dalam dosa-dosa dan tidak akan menerima malapetaka yang akan ditumpahkan kepadanya. Oleh itu, Babel dibentuk oleh gereja yang mengajar banyak kesalahan teologi yang diturunkan melalui gereja zaman pertengahan. Walaupun kejatuhan Babylon bermula pada musim panas tahun 1844, ia adalah merupakan proses yang berperingkat dan tidak akan lengkap sehingga gereja-gereja menolak ketiga-tiga pekabaran yang terdapat dalam Wahyu 14 dan menerima hayalan dan keajaiban dusta yang dikemukakan oleh setan. Gereja-gereja yang murtad ini bersatu sepenuhnya dengan dunia, menerima dan mempercayai apa yang diterima dan dipercayai oleh dunia. Kabaran malaikat kedua, agar umat Tuhan yang masih berada di Babel dapat memahami keperluan segera untuk keluar. Mereka harus memahami dosa dan kesalahan Babel. Ini memberikan tanggung jawab besar kepada umat Tuhan untuk melaksanakan misinya, untuk menyampaikan mesej-mesej ini. Walaupun seruan pengungkapan tentang apa adanya Babel itu akan berhadapan dengan kemarahan yang kuat dan penentangan yang hebat, kita harus maju dengan kasih Kristian dan keaslian Alkitabiah. Sama seperti mereka yang melaksanakan misi yang diberitakan oleh Tuhan kepada mereka di masa yang lalu. Pekabaran malaikat yang ketiga. Pekabaran malaikat yang ketiga yang terdapat dalam Wahyu 14 ayat 9 hingga 11 berisi amaran yang sangat jelas. Jangan menyembah binatang atau gambarnya atau menerima tandanya. Mesej ini adalah berdasarkan nubuatan Wahyu pasal 13. Binatang itu mewakili gereja yang murtad. Gambar binatang ini diciptakan oleh binatang yang kedua yang mewakili Amerika Serikat. Perhatikan penjelasan Ellen G. White. Agar Amerika Serikat dapat membentuk citra binatang itu, kekuatan agama harus mengawal pemerintahan awam, sehingga pihak berkuasa juga akan digunakan oleh gereja untuk mencapai tujuannya sendiri. Selama lebih 200 tahun, Amerika Serikat telah berdiri sebagai sebuah mercu kebebasan beragama. Namun menurut ramalan Alkitab, saatnya akan tiba ketika kebebasan beragama akan dilanggar dan sebuah gerakan akan mengawal kerajaan sehingga undang-undang akan diluluskan untuk memenuhi permintaan gereja-gereja yang murtad. Hasil akhir pembentukan image ini adalah sikap tidak bertoleransi terhadap sesiapa sahaja yang tidak bersetuju dengan apa yang dituntut oleh hubungan gereja atau negara ini. Tanda binatang itu memelihara hari penyembahan yang palsu adalah sebuah institusi secara jelas menunjukkan kewibawaan binatang itu. Satu gereja berbangga secara terang-terangan bahwa ia telah mengubah hari Sabat, hari ke-7, dari hari Sabtu kepada hari Ahad. Gereja-gereja lain menyatakan bahwa mereka menyembah pada hari Ahad sebagai peringatan kepada kebangkitan Kristus. Tidak ada dari penegasan ini yang bersifat Alkitabiah.
Pemimpin-pemimpin agama murtad akan dilanda kemarahan kerana mereka tidak dapat menyangkal bukti tulisan suci mengenai kesucian hari Sabtu. Dan para pemelihara hari Sabat akan dianiaya dan dipenjarakan. Di tengah-tengah peristiwa ini, pemberitaan pekabaran yang ketiga akan memberi kesan yang kuat ketika orang melihat nubuatan dipenuhi persis seperti yang dikatakan oleh para pemelihara hukum. Sementara konflik antara kebenaran dan kepalsuan semakin meningkat. Suatu pembersihan berlaku di gereja Tuhan. Ketika badai menghampiri, satu golongan yang besar yang mengakui bahwa mereka percaya kepada pekabaran malaikat yang ketiga, namun mereka belum dikuduskan melalui ketaatan kepada kebenaran, meninggalkan kedudukan mereka dan bergabung dengan barisan penentang. Melalui persatuan dengan dunia dan mengambil bahagian dalam rohnya, mereka telah melihat segala perkara di dalam terang yang hampir sama. Dan apabila ujian itu dibawa kepada mereka, mereka bersedia untuk memelihara jalan yang mudah dan popular. Mereka menjadi musuh yang paling dahsyat bagi bekas saudara. Mereka yang berpegang teguh kepada juru selamat mereka dan enggan meninggalkan kebenaran yang terdapat di dalam pekabaran tiga malaikat itu, menyadari bahwa mereka mesti melalui kekuatan Tuhan meneruskan misinya, menyerahkan hasilnya kepadanya. Wajah-wajah mereka akan bersinar dan dengan pantas dari satu tempat ke tempat yang lain untuk menyampaikan berita dari surga. Mesej itu tidak akan disampaikan melalui hujah-hujah sepenuhnya, melainkan melalui keyakinan yang mendalam akan roh Tuhan. Kebenaran akan dilihat pada kejelasannya, dan anak-anak Tuhan yang jujur akan berpisah dari kumpulan yang telah menahan mereka. Walaupun terdapat gabungan agensi yang menentang kebenaran, sebilangan besar orang akan berpegang kepada pendirian untuk berpihak kepada Tuhan. Saudara dan saudari, apa yang kita lihat pada hari ini adalah panggilan untuk bangun, mendorong kita untuk memperhatikan firman Tuhan dan bersiap sedia untuk menghadapi hal-hal yang akan datang. Kita akan dapat mencapai apa sahaja hanya apabila kita bergantung sepenuhnya kepada Yesus dan kuasa Roh Kudus. Tuhan sedang mempersiapkan kita untuk tujuan akhir yang memungkinkan kita untuk menyampaikan perkabaran ketiga-tiga malaikat itu yang memberikan hidup dengan suara nyaring. Hari ini saya menjemput Anda untuk menyahut seruan Tuhan dengan mengatakan, "Ya Tuhan, dengan kekuatan dan kuasa-Mu, saya akan pergi untuk menyampaikan perkabaran tiga malaikat itu. Kemana sahaja Engkau mengutus saya, saya bersedia untuk pergi." Amin. Pada malam ini ada 3 soalan sebagai soalan refleksi. Dan saya yakin 3 soalan ini apabila kita mendengar pelajaran pada malam ini, kita dapat menjawab soalan-soalan ini. Yang pertama ialah, mengapa penting untuk membaca perkabaran tiga malaikat dalam konteks nubuatan Alkitabiah yang lebih besar? Soalan yang kedua, apakah yang akan Anda katakan kepada orang yang telah membaca bacaan ini dan memberitahu Anda bahwa mereka takut memikirkan akhir zaman dan peristiwa-peristiwa akhir zaman? Soalan yang ketiga, bagaimana Anda merumuskan intipati perkabaran tiga malaikat itu sekiranya Anda ingin mengongsikannya dengan rakan Anda yang tidak pernah mendengar mengenai perkabaran ini? Itulah 3 soalan sebagai refleksi kita semua yang mendengar pelajaran yang pertama di dalam program Minggu Doa pada tahun 2021 ini.
Untuk malam ini, setakat ini sahaja pelajaran kita dan kita akan sambung pada malam esok. Kita jumpa malam esok.